dol rok angka norok nonton tono lam so gota sani ketal video wo angka ang tamong ya din video kai me yang tong ka hin mani hingkang ke ang pura video kai man ya karon angka ni time ekdom ang number nga time ekdom kom dui number angka ni mana mana thangnai ma fa ni pura MU matro 1 GB sila jak nga ba abo bai video rok erina ni sombab ya mani baga ang video rok ri jak yang tongka uang madin lewat tang katang kau tabung nak dengan katang motor video teh ngari nane bagai try kenai rebur kenai norokano sikang nih kino tabung nih kino support kai tong kita hai ada badol rokna to ane subscriber ane te joto dol rok ane video no nai tong rok nang tini kita kok norok bai salahnya nih mutung utam nih gang ke yung tabung kang kaito mohaloya lai thangka haidba tarpore tak phai tongo durga puja tabo durga puja loki puja kali puja aba ekdom festival mangoi tongnai tarpore ekdom puja ngoi tongnai amone loge orchestra superstar regular cholinai kini jao param tai roko tabo masing mall borong ni bukaisa business haidba ngang kemno tabo kaham bosana thangya norok nang kicha kok thanai haisi je puru jong kono kisong ngoi thangka aprong kangke mijino jong dos ber ya kare buino dos bero mo kaisa rong ani mote do dol rok abok kono rong ya da sate nung ni hot or kotong hangka nung ni wan suk mani tong hangka nung ni kiri mani tong hangke kono dino jaga tha thangno kono dino jaga thangani wa wan sukno nungni bosabuti no rohna wan sukno wan sukya ngata tabang amti kok thakang kan bu onek borong no saja yang nai comment sitra khane haya daba tan ni nadi nung judi sotor kotongo gangke nungni bosabuti no nung o jaga ro rohna hor glak na ble asuk se ai rogo suaka khare no khane glak na ble suak nungoi helmet cara bike calo kang eta mungnai ba accident nge bat thisi nenta am jotono hayada ba amono tabuk ngangke norok jotono saimano tabuk ngangke nadi norok nang tabar di rok sakan tabuk norana baksa sasa yakna comment sitra kene musuk sui hey ba korso kore ba sasinai ta yes ang musuk punang ka si punang ka borok punang ka jesa punang ka dabani sate yang sanai rom di tabok to durga puja khaika apro tebo accident bare nai tebo onek kisu bare nai accident simia tebo kubang ma kotor accident nai norok nai tong di mo pura start kare ka mohalaya no hoite mo pura norok nai tong di pura December January February mas of di soli nai abang thanai bosor ko bonok na ble norok thanai bosor ko same pura abahai ngoi tong ta ngai taba nang kaise kusu kok sakang ka hamya wan suk nai hamya sana comment sitra kana hedba ngai tabo durga puja phai tong o jora bo yang ke chara chikon helmet chara bike chalok lainai ngai onek kisu ngoi na thangmano apot biponong mano nung judi helmet thubai chalok kang nung kisale safety tongonin bokhorok baji ka mane nini langma baji ka nini bokhorok judi kono kisu nin bokhorok judi jut nangka geses abahaya de bang kayo takasa kok ngang norok ni sini garden rok bo ni sini bosabuti bo jaga thang ya amono botisan na naiko ni khanya ni nango ek number gangke nung judi ni bosano thangna ni permission dia nge bo bahai thangnai nge sanai khogoi thangnai bo bahai ke khogoi thangnai musabai thangnai sajong thangna mono maya amoni bagai no ni sini bosabuti no bo sotorko tini di ekdom tight khedi tabo durga mane tabo durga puja simi ya tabo superstar orchestra ni pura mall mela orchestra superstar ni mela phai tong o jaga no rok borok no chikon cherai rong no kasi na rok na nok ni tang khori hayada ba to dol rok no rok jodi ani kong no chaja kan mo video no pura kebang ka share khadi te subscribe like khadi chaja yang no chaja no maximum borok no chaja yang ta to tin video no asuk log ri ar no paila sinai tabong daily no rok by blog video malai nai